I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialoken. Kuan-kuanen 21 ayat 20. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 290 ayat 1 ras ayat 2. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitap Rut bindu 2 ayat 1 seh ayat 3. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Lit sekalak kade-kade Naomi si Boas gelarna. Ia senina Elimelek ndube. Ia kalak bayak, janah mehangke kalak kerina man bana. I bas sada wari nina Rut man bibina Naomi, "O bibi, laweslah aku lebe ku juma, mumahi ruhi gandum si tading ibahan kalak si rani. Ugapa pe lit nge kari aku jumpa kalak si nggit ngaloken aku erdahin ras ia." "Bage-bage, anakku," nina Naomi. E maka berkat Rut ku juma, iikut-ikutna kalak si rani. Ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani, alu la isangka-sangka, rembang kepe ia erdahin i bas juma Boas. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras ipebadiaken kami gelarNdu, o Tuhan, Kam kap Dibata si tetap rasa lalap seh rasa lalap, si tetap mperdiateken kegeluhen kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan. Ikataken kami bujur i bas kiniulinNdu nandangi kami kerina, seh maka i bas berngi si pelimaken enda pe, iatankenNdu denga kami tetap muji ras pebadiaken gelar Tuhan. Bage pe ate kami tole ipegegehi Tuhan, salu kataNdu si nialoken kami i bas wari enda. Bapa, bereken pemeteh ras kepentaren man kami, i bas kami ngantusi kerna kataNdu si nialoken kami i bas wari enda. Gelah tambah kepentaren kami, bage pe Tuhan tambah gegeh kami, i bas kami menghadapi kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu pe kemahenNdu si ngelaken kataNdu i bas wari enda. Bahanlah maka alu kepentaren si rehna i bas Kam nari, ipesehna kataNdu sentudu bagi peraten Tuhan. Ngerana dage Kam man kami, o Bapa, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta, i bas wari si pelimaken kita ngelakoken pekan penatalayanen enda. Tersurat i bas kitab 1 Timotius, bindu 6, menaken ayat 6 seh ayat 10. Bagenda katana, "Tuhu agama erbahanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. E maka, cukup min siakap adi lit nakanta ntah ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahanca kalak gedap dingen kernep. Sabap merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate." Terjeng jenda katana. Mejuah-juah, syalom man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, erpalasken Kata Dibata si enggo ras-ras ndai kita ngogesa, maka i bas pekan penatalayanen berngi si pelimaken enda, iangkatken tema man banta, e me, ncukupken keperlun geluh, janah i bas hal enda, enda berkaiten ras ketahanen keuangen ntah pe resesi. Kekelengen ni Tuhan, temanta sekali enda ncukupken keperlun geluh, enda merupaken sada hal si sangat penting i bas kegeluhenta manusia. Engkai makana ikataken kami cukup penting kerna ncukupken keperlun kegeluhen enda? Erkite-kiteken nterem kita, bahkan banci ikataken mayoritas manusia erpala-pala nge ncukupken keperlun kegeluhenna alu ngelakoken dahin-dahin si ngasup ia ngelakokenca. E maka tentu i bas piga-piga bulan dekahna pandemi COVID-19 enda lit i tengah-tengah doni enda, tentu la banci lang enda pe berdampak ku bas kegeluhen manusia, terutama i bas kengasupen manusia guna ncukupi keperlun kegeluhenna. Sebab perpulungen si nikelengi Tuhan, tangkas kal sigejap maka i bas erbage-bage aspek si ipengaruhi pandemi enda, aspek si cukup besar pengaruhna e me ekonomi. E maka radu ras-ras nge kita, tangkas nge siidah maka selama pandemi enda perekonomianta la erdalan alu mehuli. Siidah usaha-usaha mbue nge enda si itutup, lapangan kerja pe enggo bagi si kurang, si gelgel erdahin lit piga-piga enggo harus irumahken, si erbinaga lanai bagi si gelgel lakona, usaha-usaha jasa bage pe pendahin-pendahin si deban mengalami penurunan. Ertina kekelengen ni Tuhan, maka lanai banci kerina erdalan alu mehuli bagi normal mbarenda. Tentu mahan bana kekelengen ni Tuhan enda berpengaruh kal ku bas kegeluhen masyarakat, sebab labo sieteh ndigan enda ngadina. Tapi si tuhuna, Lebih asa si e nge si jadi perenungenta i bas temanta wari enda encukupken keperlun geluh. Enda si jadi perayakenta e mekap uga kita tetap ngasup nggejapken maka cukup i bas kita, aminna pe pandemi enda langa berakhir. Uga kita nggejapken maka asa kai si lit i bas kita si kelola alu mehuli, cukup i bas kita, e makana ngasup kita tetap nggeluh, aminna pe pandemi enda langa berakhir. Uga nge enda carana perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas pekan penatalayanen wari si pelimaken enda, iajuk kepeken kita pentar guna ncukupken keperlun geluh, aminna pe situasi sulit enda langa berakhir. Lit piga-piga hal ate kami si itekanken kami erpalasken bahan khotbahta sekali enda, si tersurat i bas 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10. Enda merupaken bagian pengajaren Rasul Paulus man Timotius, terutama adi sinen bas batang belinna kerna perikop khotbahta enda. I bas ia mpersingeti kerna pengajaren-pengajaren si la tuhu, termasuk e soal kinibayaken si tuhu-tuhu. E maka arah renungenta sekali enda, lit piga-piga penekanen si ituriken Rasul Paulus nandangi Timotius, janah enda ka me si jadi renungenta i bas wari si pelimaken enda. Si pemena, pengendesen man Tuhan erbahanca kita ngataken bujur nandangi kai si lit i bas kita. Kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna cukup ntah langna si niperluken kita i tengah-tengah kegeluhenta, tentu pelain-lain, la lit tolak ukurna, la lit sukat-sukatna si banci menentuken ntah pe menjadi jaminen man banta kasa kai si lit bas kita e cukup ntah lang. E maka lit nge istilah ngatakenca, mbue pe banci nge kurang, sitik pe banci nge bias. E maka labo tergantung ku bas mbue sitikna makana banci inilai apakah cukup bas kita ntah lang. Tapi arah enda ituriken maka pengendesen man Tuhan ngenca erbahanca kita ngataken bujur, cukup si akap i bas kita. E maka ayat 6 ndai ikataken, tuhu agama erbahanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Adi i bas bahasa Indonesia ikataken, memang ibadah kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan besar. Adi bas bahasa Karo ras bahasa Indonesia ibadah tah pe agama nina i jenda, kesalehen nina i bas terjemahan si deban, ncidahken hubungenta si mehuli ras Dibata arah kiniteken. E maka banci ikataken maka sigejapken Dibata nge uluna kerina si lit i bas doni enda, maka tetap sigejapken Dibata ngaturken kerina si niperluken kita i bas kegeluhenta, pasu-pasu e pe rehna i bas Dibata nari, enda me si tuhuna kebayaken si tuhu-tuhu. E maka rasa cukup, rasa puas, enda kerinana banci inilai sebesar apa kita mengucap syukur atas apa yang kita miliki. Sebab bagi ning kami ndai, melala ka nge, bas masa berkelebihan pe kita tetap merasa kekurangan karena kita tidak bisa mengucap syukur. Tapi lit ka nge, bas kekurangan e pe cukup siakap erkiteken kai? Sigejapken makana Dibata si ncukupi kerina keperlun kegeluhenta. E maka rasa puas, rasa cukup, enda banci sigejapken adi kita ngasup mensyukuri, ngataken bujur asa kai si lit i bas kita, janah siergakenlah kai si enggo ibereken Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. E maka penggejapen nge enda, penggejapen nge si ni lit i bas kegeluhenta, si banci sigejapken ngerehken dampak si mbelin ku bas kegeluhenta. Enda me si meserana kal i tengah-tengah kegeluhenta enda, sebab banci ikataken kebutuhenta selaku manusia labo erbias-bias. Labo tetap nge enda kita berpedoman pada apa yang kita inginkan, bukan apa yang kita butuhkan. E maka buen nge rusur keinginenta asangken kebutuhenta, lang situhuna ntah enggo me tercukupi kebutuhenta enda. Tapi erkiteken buen keinginenta, adi lenga tercapai keinginenta enda, rusur sigejapken kurang puas dan tidak merasa cukup atas apa yang kita alami. E maka, adi Rasul Paulus bage pe i bas suratna nandangi perpulungen i Pilipi katakenna, "Kukatakan ini bukanlah karena kekurangan, sebab aku telah belajar mencukupkan diri dalam segala keadaan. Baik i bas masa aku kelihen, bas masa aku kelebihen, bas masa si kugapana pe, ngasup aku ngataken bujur man Tuhan. Ngasup aku tetap nggejapken maka kerina si lit i bas aku e banci ngerehken rasa puas, bage pe ngerehken sesuatu yang mendatangkan kecukupan i bas kegeluhenku." Bahkan adi ikatakenna ndai i jenda bas ayat 8, e maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista nina. Adi lit nakanta ras uista. Ya. Tapi erkite-kiteken i tengah-tengah kegeluhen manusia bagi ning kami ndai, buen nge rusur keinginan, buen nge rusur hal-hal si deban, si erbahanca enda kita kurang mendapatkan rasa cukup. Ya. Belinen rusur si ipikirken kita, si ibayangken kita, lebih asangken si ibutuhken kita situhuna. Kurang mampu kita untuk memprioritaskan mana yang terpenting di tengah-tengah kehidupan kita. E maka, hal-hal si bage, biak-biak si bage situhuna mbabai kita la ngidah kiniulin Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Adi kita selalu merasa kurang, ya, la kita ngidah kemulian Dibata, la kita ngidah kebesaran Tuhan, apa yang telah diperbuat Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Memang kita manusia harus selalu berusaha. Kalau adi enggo sidatken e la kita cukup puas, bas kita ndatkenca, kita masih berupaya, selalu berusaha. Tapi keinginen si bage pe harus ka nge disertai dengan rasa syukur akan kebesaran Tuhan i bas kegeluhenta. Sebab labo makana ngatakenca kita lalap la kurang sada kai pe. Lit kang masa-masana, saat-saat tertentu kekurangen ka nge enda kita. Tapi penggejapenta, maka segala sesuatunya yang menjadi kebutuhan hidup kita pasti Tuhan cukupkan. Jenari tetap sigejapken kepeken si lit i bas kita e, rehna i bas Dibata nari, ngataken bujur kita asa si lit i bas kita, sembari tetap mendoakan gelah Dibata si ncukupken kerina keperlun kegeluhenta. E maka bali bagi kai si ikataken i bas kitab invokasionta ndai, kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialokenna. Ertina penting kal kepentaren si rehna i bas Dibata e, guna banci kita mengelola, guna banci kita nggejapken ras makeken kerina si lit i bas kita e, guna hal-hal si berguna ntah lang. E maka perlu kepentaren si rehna i bas Dibata nari, guna banci kita tetap makeken kai si lit i bas kita enda. Teringet kita pertoton Tuhan, tah pe doa Bapa kami, "Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda." Ertina makana kita tetap nggejapken maka kerina kebutuhen kegeluhenta Dibata si ngaturkenca, tapi tetap alu bas pusuhta lit ka nge enda kita berusaha dan tetap bekerja. Adi siperdiateken ndai i bas kitab Rut 2 ayat 1 seh 3, enda merupaken sada perbeben si nialami Rut ras bibina Naomi, erkite-kiteken ia paksa nderpa perbeben si mberat, terutama i bas ekonomi. Tapi erkite-kiteken lit kepentaren i bas Rut, la atena ngadi. Dia merasa bahwa ketika dia berdiam diri tidak ada gunanya. Ketika dia berdiam diri, labo tercukupina keperlun kegeluhenna. E maka lit inisiatif i bas ia nari e. Janah yakin kita, setiap inisiatif-inisiatif yang muncul itu pasti erkite-kiteken kepentaren. Ya, Erkiteken Dibata mereken kebijaksanaan man banta. Lit inisiatif i bas ia nari, maka ikatakenna, "Ntah kudarami lebe dahin. Pasti lit nge kari kalak si mereken dahin e man bangku." Dia punya inisiatif, dia punya keinginan, ras pe igejapkenna adi erdahin aku, pasti lit kari ulihna, pasti tercukupi keperlun kegeluhenku. E makana benar memang, maka asum ia ndahiken dahinna, ia ndatken ulih, ia ndatken sada hasil erkite-kiteken keinginan yang ingin bekerja, terus bekerja, sehingga dia mendapatkan hasil. E maka perlu ka nge enda inisiatif, motivasi, dan semangat i bas kita itu juga adalah bagian dari kepentaren, bagian dari hikmat si ibereken Tuhan man banta guna ncukupi keperlun kegeluhenta. E maka penekanen si peduaken, e me kap, mpedauh ntah pe meneken biak-biak si la mehuli i bas kita ncukupi keperlun kegeluhenta. Ndai bas si pemena enggo iajarken man banta maka kepeken kepentaren si rehna i bas Dibata nari e, si erbahanca makana kita nggejapken si lit i bas kita e, Dibata si ncukupisa, ngataken bujur kita asa si lit i bas kita dingen tetap kita berusaha untuk bekerja. Si peduaken kepeken i bas ngelakoken si enda kerina, harus ka nge enda kita megermet, sebab melala nge enda hal-hal si la mehuli, si tetap enda lit, terutama i bas kita ncukupi keperlun kegeluhenta, menghalalkan segala cara. Adi ikataken Rasul Paulus i jenda, 1 Timotius 6 ayat 10a, merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Akar dari segala kejahatan adalah cinta akan uang. Ngaloken, ndatken duit alu kerja keras i bas jalur si benar, enda labo salah. Bahkan enda me si harus silakoken i bas kegeluhenta. Sebab ngaku kita bahwa segala aktivitas perlu duit. Segala yang kita perlukan pasti ada kaitannya dengan materi dan lain-lain. Sebahagian besar perlu i je. Maka labo lit kalak ngatakenca, "Kami tidak perlu duit," nina, labo tuhu, sebab kerina pasti memerlukan itu. Tapi ketika kita menjadikan duit segala-galanya, bahkan si itekankenna i jenda e mekapken cinta akan uang, merangap, ya. Asa si lit i bas kita e pe kurang puas kita sehingga kita memakai cara-cara yang tidak baik untuk mendapatkannya, enda me si la mehuli. Bahkan justru e si erbahanca lit turah kejahatan, akar dari kejahatan, ya, sumbul kerina kejahatan. Erkite-kiteken la kita ngasup berpuas diri, la kita ngasup ngataken bujur asa kai si lit i bas kita. E maka i bas kalak si deban pe mengga ateta. Asa kai si imiliki kalak si deban la lit i bas kita, mengga ateta, semakana uga gelah sidat bage sibahan. E maka melala nge turah kejahaten-kejahaten. La pe i bas masa pandemi enda, lenga pe bas masa pandemi enda, mbarenda nari enggo turah kejahaten. Melala kejahaten-kejahaten si muncul, enda kerina diakibatkan kerangapen, keserakahan, tidak berpuas diri atas apa yang kita miliki. Janah si lit bas kita e pe la beluh ka kita guna ngaturkenca. Si lit bas kita e pe la ka kita beluh guna ngaturkenca. Enda me si erbahanca erkiteken la lit kepentaren i bas dirinta. Jenari melala kalak berbuat curang, melala kalak dahinna menipu, enda kerina didorong oleh keinginan-keinginan ndai, keinginan-keinginan yang banci saja menimbulkan hal-hal si la mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Jenari si terakhir, biak si la mehuli enda e mekap mekisat. Mekisat guna erdahin. Ya. Mekisat e maka adi mekisat enda merupaken biak si meserana kal situhuna, adi ipelihara enda tercukupi keperlun kegeluhenta, tentu lang. Me bage adi biak mekisat enda, sebab Ula lebe bas masa pandemi me bage. La pe pandemi adi mekisat kita labo banci kita ndatken ulih i bas pendahinta. Maka pakeken potensi-potensi, talenta-talenta yang kita miliki, gelahna banci kita tetap ndahiken dahinta alu mehuli. Adi ikataken ndai i jenda, tetap kita erbintuas guna erdahin. La kita mekisat, ya, bagi Rut ras Naomi ndai, memakai kesempatan yang ada. Adi tupung e kin muati hasil panen kin, hasil panen i bas juma kalak si deban kin jadi dahin, e ilakokenna, e kin kesempatan, e silakoken. Puji Tuhan, melala i bas paksa enda, i bas masa pandemi enda muncul pekerjaan-pekerjaan yang baru. Pekerjaan-pekerjaan yang baru mungkin sebelum pandemi ntah labo terukuri kita ku je, kita hanya berfokus pada pekerjaan kita. Tapi masa pandemi enda menuntut kita untuk berpikir lebih berkreasi, lebih berinovasi kita. Oh, endalah kulakoken, me enggo mulai kalak memakaikan IT. Ya, enda ka si pake genduari guna banci kita ngelakoken pendahinta. Simanfaatken kerina keadaan, simanfaatken kerina situasi, peralatan, media yang ada guna menunjang pekerjaan kita misalna. Dahndu berarti kita memakai potensi yang ada. Jadi tidak ada waktu untuk mekisat, ya. Tak la sipakeken, la sipelihara biak mekisat enda i bas kegeluhenta, erkiteken kepeken bas dirinta melala potensi-potensi si perlu sigali guna banci kita encukupi keperlun kegeluhenta. E maka si terakhir kal perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah kita i bas ndalani kegeluhenta. Dikune kenca pe pandemi enda lenga berakhir. Masa-masa sulit enda lenga berakhir, la sieteh katawari ngadina, tapi kita tetap ibereken Dibata kepentaren guna ncukupi keperlun kegeluhenta. Aminna gia cukup besar dampak pandemi enda nandangi kegeluhen perekonomianta misalna, tapi ketahanan pangan, ketahanan keuangan ras si debanna berpengaruh, baik i bas jabunta, bage pe i bas gerejanta tentu enda pe berdampak. Tapi tek kita, alu kita mindo kepentaren si rehna i bas Dibata nari, mampu kita mengelola si lit enda. Mampu kita menjadikan si genduari enda aminna pe masa sulit, enda banci jadi peluang, ntah pe banci kang jadi sada penjemba motivasi man banta untuk lebih lagi bekerja keras, untuk lebih lagi memikirkan apa yang terbaik yang bisa kita lakukan di masa-masa yang akan datang. Sebab tek kita, maka kalak si erkiniteken man Tuhan, yakin dan percaya bagi nina Dibata, bagi nina Daud, "Tuhan kap permakanku, la kekurangen aku." Aminna gia mungkin berdampak enda, tapi tek kita bahwa kalak si erkiniteken man Tuhan yang mau berusaha, kita kerjakan bagian kita, biarlah Tuhan akan mengerjakan bagiannya. Tuhan akan mencukupkan apa yang kita perlukan. Kerina Dibata si ngaturkenca, e maka tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan i bas kegeluhenta. E maka, i bas paksa enda, tetaplah kita ngelakoken pendahinta si tep-tep wari. Kasa kai si ibereken Tuhan, si ipercayaken Tuhan, si nilakoken kita, si nidahiken kita i bas paksa enda, sidahikenlah e alu tutus. Sidahikenlah e alu tetap kita ngelakokenca dengan rajin, la kita jungut-jungut, la kita mekisat, ras sipakeken enda guna kemulian gelar Tuhan. Tetap kita berinovasi, berkreasi i bas kita ndahiken dahinta, ya. Terlebih-lebih generasi muda menjadi berkat, enda me menjadi tahun pelayanenta, tema tahun pelayanenta i bas tahun enda. Melala ka nge genduari orang-orang muda lanai saatna berdiam diri. Adi gelgel mungkin anak-anak muda, ya, mungkin hanya mengandalkan bagaimana pekerjaan orang tua, ya, hanya meminta misalna bage. Tapi genduari enda lanai saatna berdiam diri, erkiteken melala ka nge enda usaha-usaha si banci ilakoken arah kemajuan-kemajuan teknologi enda. Orang-orang muda pe genduari enggo melala nge enda peduli ia nandangi kebutuhan keluargana. Melala ka nge enda potensi i bas diri anak-anakta permata, ya, anak-anakta si nguda denga. Ipakekenna potensina, terlebih-lebih, ya, dalam memanfaatkan IT enda guna mendukung orang tua untuk mencukupi keperluan kegeluhenna. Mari siapresiasi, mari sidorong, mari sidukung ras pe enda tentuna jadi pengarapenta gelahna i tengah-tengah keluarga pe tetap terjadi, ya, hal-hal si mehuli, terutama i bas encukupken keperlun geluh. Janah mari kita tetap ngataken bujur man Tuhan, gelahna ipasu-pasu Tuhan tetap kegeluhenta, jenari kai si niperluken kita pe tetap sialoken i bas Dibata nari. Dibata si masu-masu kita kerina, amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu i bas paksa enda. Pengasup dage kami ngangkai kataNdu enda i tengah-tengah perdalin kegeluhen kami. Igejapken kami, Tuhan, i bas masa-masa sulit enda pe, kami tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan. Erkiteken Tuhan tetap mperdiateken kegeluhen kami, janah bereken kami tetap kepentaren, Tuhan, guna banci kami ngelakoken dahin-dahin kami, berinovasi, berkreasi, alu semangat ras motivasi enda pe kerinana erbahanca makana kami pe tetap ngasup ngelakoken pendahin kami bagi si enggo ipercayakenNdu man kami kerinana. Bujur Tuhan, reh kami man baNdu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Nina i bas Kolose 3 ayat 17 sebagai palas i bas kita nehken persembahenta. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Iherta ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 343 ayat 1. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syafaatta. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenndu, o Tuhan. Erkiteken tetap igejapken kami pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah perdalinen kegeluhen kami. I bas paksa enda tanda pengataken bujur kami, enggo ipepulung kami sada bagin si lit i bas kami, jenari persembahken kami ku adep-adepenndu. Alokenlah, o Tuhan, persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna pebelangken ritandu si meriah, bage pe guna mendukung kerina dahin-dahin si nilakoken i tengah-tengah gerejandu. Ajari pe kami makeken pemerendu si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. O Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ertoto, Tuhan, kerna kami kerina perpulungenndu, Tuhan, i tengah-tengah gerejandu GBKP enda. Mulai anak-anakndu si kitik denga, KAKR, seh orang tua kami Saitun. Kam si masu-masu kerinana kegeluhen perpulungenndu, Tuhan. I bas kerina kecibal kegeluhenna, la kap terligen matandu natap. Berekenndu tetap kesehaten man kami kerina, Tuhan. Berekenndu tetap gegeh man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. I tengah-tengah pandemi COVID-19 si langa berakhir seh asa genduari, Tuhan, mampuken kami kerina perpulungenndu guna tetap kami nggeluh i bas pandemi enda. Aminna pe melala dampak-dampak si nialoken kami, Tuhan, tapi labo banci e nirangken kami arah Kam nari. E maka Tuhan, bahan maka kiniteken kami kerina perpulungenndu pe tetap paguh. Bahanlah maka pengendesen kami tetap ku Kam saja, gelah katawari paksa pe tetap malem ate kami. Ipuji kami Kam tetap, Tuhan, aminna pe situasi enda tetap jadi perbeben i tengah-tengah kegeluhen kami. Pegegehi kami kerina, mampuken kami, Tuhan, guna banci kami tetap ngelakoken kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu pendahin kami kerinana, Bapa. Pasu-pasu usaha-usaha si nipercayakenndu guna ikelola kami kerinana, subuk i tengah-tengah kegeluhen keluarga kami kerina, Tuhan. Pasu-pasu kerina e, bahanlah maka arah pendahin kami, arah usaha-usaha si nilakoken kami, simpar rejeki ibereken Tuhan i bas kegeluhen kami, tercukupi kerina keperlun kami, Tuhan, seh kerina kai si nisura-suraken kami. Bereken man kami kinijingkaten guna erdahin, pedauh i bas kami nari perkisat, Tuhan, jenari Kam si mereken kepentaren man kami guna ngaturken waktu kami, guna ngaturken kerinana pendahin kami enda, gelahna banci ilakoken kami alu mehuli, arah kepentaren si rehna i bas Kam nari, banci ilakoken kami sentudu bagi peraten Tuhan. Bage pe Tuhan, kami tetap ertoto, gelahna Tuhan tetap si mereken si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen kami. Kam tetap si erbahanca makana tetap ukur kami ngikutken Kam i tengah-tengah kegeluhen kami. Ertoto pe kami, Tuhan, tentuna i bas pandemi enda berdampak ku keuangen gereja pe, Tuhan, si erbahanca maka melala program-program gerejandu si langa banci ilakoken kami. Tapi tek kami, Tuhan, maka Kam kap Bapa si tetap mencukupken kerina keperlun kegeluhen kami, bage pe keperlun gerejandu. Tek kami maka arah kepentaren si rehna i bas Kam nari erbahanca makana kegiatan-kegiatan gerejandu pe, program-program si nidahiken kami pe tetap banci erdalan alu mehuli, alu tetap kepentaren si rehna i bas Kam nari iandalken kami, gelahna dahin gerejandu pe tetap erdalan alu mehuli. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe kerinana serayan-serayanndu si ngaturken kerina dahin-dahin gerejandu, Tuhan. Subuk pandita, pertua, diaken, emeritus, raduken ras kerina pengurus-pengurus kategorial, pengurus sektor si lit i tengah-tengah gerejandu. Ajari kami, gelahna alu kerjasama si mehuli, ipakeken kami kerina potensi ras talenta si lit i bas kami, guna ngelakoken dahin-dahin ras program-program si niaturken i tengah-tengah gerejandu. Bujur Bapa si ni Surga, aloken Kam pertoton ras persembahen kami enda, si nisehken kami man bandu i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Marilah sipuji Tuhan, alu ras kita rende, bas Kitab Ende-endenta nomor 255, ayat 1 ras ayat 4. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pentarlah kam ngaturken ras ncukupken keperlun geluhndu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.